إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين والتابعين وتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا بالإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البسطامي، وإلى روح قطب العالم سيد الإمام أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي، سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سمن المدني، سيد الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، سيد الشيخ البنجري، سيد الشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، سيد الشيخ محمد أنang شعر، خصوصا إلى روح سيد الإمام يحيى بن شرف النووي، سيد الإمام شيخ عبد الرحمن بن أبي بكر جلال الدين السيوطي، وسيد الإمام الحبيب عبد الله بن علوي الحداد، سيد الإمام أحمد بن حسين المعروف بأبي شجاع، وسيد الإمام شيخ إبراهيم الباجوري، وسيد الإمام سيد أحمد المرزوقي المالكي، سيد الإمام شيخ محمد نووي بن عمر البنتاني، ولأرواح أهل سندنا المتصل إليهم، وخصوصا إلى روح سيدي ومرشدي ومربي الروح سيدي الشيخ محمد زين بن عبد الكريم، أرواح جميع مشايخنا ومشايخ من الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة، يعود علينا وعلى أهل بيتنا وأولادنا ذريتنا من بركاتهم ومن بركات علومهم وأسرارهم وأنوارهم ومعارفهم وكراماتهم بسر النبي وآل النبي، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله، السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله، السلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله، السلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين، السلام عليك يا خاتم النبيين، السلام عليك يا رحمة للعالمين، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. قال المصنف رحمه الله. Fikih Fathul Qarib. Faslun wal muharramatu ay al muharramu nikahuhunna. Yang di perempuan-perempuan yang diharamkan menikahi mereka. Bin nassi, dengan nas Al-Quran. Arba'a asyarata, yaitu 14 orang. Wa fi ba'din nuskhi, dalam kitab lembaran lain, arba'ata asyara, kalimatnya arba'ata asyara, bukan arba'a asyara, tetapi maknanya sama. Sab'un bin nasabi, ada tujuh dengan sebab nasab atau garis keturunan. Wahiya, dan yang tujuh itu al-ummu, Satu, ibu. Wa in alat, sekalipun ke atas ibu, ke atas dari ibu. Wal banatu, yang kedua anak perempuan. Wa in salafat, sekalipun turun ke bawah. Kita arti dulu. Ammal makhluqatu min ma'i zina syakhsin. Adapun yang perempuan yang diciptakan sebab air zina seseorang, fatahillu lahu alal asahi, maka halal baginya menikahi atas pendapat yang paling sahih. Lakin tetapi ma'al karahati, beserta hukumnya makruh. Wa sawa'un kanal muzanniyu, sama ada yang menzinahi biha dengan perempuan itu mutawa'atan, mutawa'ah. Bahasa kita tuh senang sama senang. Atau muzan, ya sama. Aula, atau tidak senang sama senang. Titik dulu. Kita pahami atau jaga penjelasannya. Faslun, ai haza faslun, ini pasal. Pembicaraannya sudah berbeda dengan pembicaraan yang lewat. Pembicaraannya adalah al-muharramatu, al-muharramu nikahuhanna. Perempuan-perempuan yang diharamkan menikahi mereka, bin nasi, dengan nas Al-Quran, arba'a asyarata, 14 orang. Artinya, dalam Islam, pernikahan itu diatur. Bukan asal nikah, bukan. Tetapi ada aturan main, mulai syarat, mulai orang yang akan dinikahi, syarat-syarat dalam pernikahan, kemudian rukun-rukun yang dalam pernikahan. Nah, sekalipun orangnya itu cantik dan sebagainya, tetapi kalau orang itu tidak boleh dinikahi, ya jangan dinikahi, ya kada boleh lah dinikahi. Lah, artinya begini nah, Islam ada aturan main dalam perempuan-perempuan nang akan dinikahi. Syarat nikahnya ada, kemudian rukun nikahnya pun ada. Ini berbeda dengan syariat Nabi Musa yang dahulu. Kalau Nabi Musa dahulu, syariatnya boleh perempuan, laki-laki kawin dengan perempuan yang tidak terbatas. Boleh ampat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, bahkan bini 100 boleh. Itu syariat Nabi Musa. Kemudian syariat Nabi Musa itu masih diperbolehkan kawin bersaudara. Artinya orang bemadu tapi bedangsanak. Nang ading diambil, nang kakak diambil, boleh lah. Boleh dalam syariat dahulu. Dalam syariat dahulu. Nah, adapun syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maka ada aturan. Orang-orang nang diperbolehkan dinikahi atau perempuan-perempuan yang dilarang menikahi. Jumlahnya ada 14. Ada 14. Lah, nah, walaupun nang 14 ini kena terbagi ada tiga. Lantaran lah nasab, lantaran sesusu, lantaran mintuha. Nah, intinya tuh lah, inti nang dilarang tuh kalau dirinciakan jumlahnya 14. Kemudian kalau dirinciakan itu karena ya kerabat keluarga, karena sesusu, kerabat keluarga nih ya nasab, karena garis keturunan. Kemudian yang kedua karena garis sesusu. Kemudian yang ketiga karena garis mintuha dan minantu. Itu tuh garis besarnya. Lalu kalau dirinciakan itu adalah 14. Nah, yang pertama, perempuan yang haram dinikahi, sab'un bin nasab, ada tujuh perempuan yang tidak boleh dinikahi dengan sebab garis keturunan, yaitu yang pertama al-ummu, ibu. Mama tuh kada boleh dikawini. Lah, pokoknya ibu, arti ibu itu ibu kandung. Ibu kandung. Ibu tiri pang. Iya kalo lah. Ibu tiri itu lain ibu kandung. Sekalipun kita menyebut ibu, berarti boleh ngawini leh. Mengawininya itu kalau ibu tiri itu bukan masalah keturunan, garis turunan, tidak. Itu karena zaujatul abi, istri abah. Paham lah? Jadi ibu di sini adalah ibu kandung. Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Hurrimat alaikum ummahatukum." Itu dalilnya. Allah berfirman, "Hurrimat alaikum ummahatukum." Surah An-Nisa ayat 13, ayat 23. Diharamkan atas kalian ibu-ibu kalian. Kada boleh. Lah, ibu kalian tuh kada boleh. Kalau bahasanya mau ibu kandung ataupun ibu tiri. Tapi karena ceritanya garis turunan, berarti ibu kandung. Sedangkan ibu tiri itu bini abah, artinya tuh bini abah nang kedua, nang ketiga, nang keempat itu zaujatul abi, lantaran istri bapak. Dada hubungannya dengan turunan. Lah, ini ibu kandung. Lo, emang memungkinkan orang kawin dengan ibu kandung? Rahmat, ini banyak terjadi. Paham lah? Ini banyak terjadi. Contoh dalam film, film tuh ada, Rahmat ai, ngarannya Sangkuriang. Paham lah? Sangkuriang itu orang laki-laki ingin mengawini ibunya sendiri, jatuh cinta kepada ibunya sendiri, ibunya jatuh cinta kepada anaknya sendiri. Aneh, aneh. Dah boleh lah. Sampai kapan pun yang namanya ibu tidak boleh dikawini. Wa in ala, sekalipun ke atas. Nah, sekarang ke atas dari ibu siapa? Nini. Ibunya ibu. Kada boleh jua dikawini. Haram jua dikawini. Wa in alat, ke atas lagi. Nininya ibu. Paham lah? Ibu ini punya ibu, berarti nininya, ibunya ibu, kemudian ibunya nini, haram jua. Sampai ke atas itu tidak boleh dikawini, haram. Lantaran apa? Lantaran nasab, garisnya keturunan. Udahlah, itu satu. Kemudian wal banatu, kemudian anak perempuan. Anak perempuan kada boleh. Wa in safalat atau safulat, sekalipun ke bawah. Jadi mengawini anak perempuan lah kada boleh. Anak sendiri atau anak perempuan dari anak perempuan, cucu. Cucu kada boleh. Si cucu perempuan ini kawin lagi, baanak perempuan lagi, buyut. Bolehlah kai mengawini cucu, cucunya perempuan? Ndak boleh, haram. Buyutnya ndak boleh, haram. Wa in safulat, sekalipun ke bawah tarus berintit 10, kada boleh. Itu lantaran garis keturunan. Lah, itu namanya banat, anak perempuan sendiri. Berikut, ammal makhluqatu min ma'i zina. Adapun perempuan yang tercipta dari air zina seseorang, fatahillu lahu, maka halal baginya menikahi. Fatahillu lahu, halal baginya menikahi, alal asahi, atas pendapat yang paling sahih, dan itu mu'tamad karena kada haram. Kada haramnya lima'iz zina, karena air zina. Rawat air zina. Rawat dah. Ini orang, ini orang berzina dengan seorang perempuan. Baanak bini-bini, darah dagingnya kada. Tapi kada kawin. Anak tu anak zina. Bolehlah, tahu darah dagingnya, zinanya itu tahu. Bolehlah inya ngawini, boleh. Nang anak zina tadi teh, bolehlah dikawini, boleh. Lah kenapa? Ya karena air zina. Kada berlaku hukum syariat terhadap perempuan ini lawan ini. Karena tidak ada ikatan apa-apa. Ini anak, iya anak kampang di pangarannya. Padahal maninya seorang. Lah, nah ini banyak lah. Waris kada berlaku, apapun kada berlaku. Nah, sehingga halal baginya menikahi, kada kawa diwaris, dan seterusnya. Lah, halal. Atau kayak ini, itu sama, anak zina jua. Anak hasil bayi tabung. Anak hasil bayi tabung. Paham lah? Makanya dalam Islam, bayi tabung itu, kalau sesama mani laki-laki dan istrinya, lalu di anu, kan bayi tabung tuh tahu lah. Kayak ini nah, bayi tabung tuh gini. Mani laki-laki ini dimasukakan ke dalam rahim perempuan bersama mani perempuan, sperma perempuan, lalu jadi itu bayi tabung. Bolehlah, bayi tabung tuh bolehlah. Boleh kalau maninya mani lakinya, mani istrinya tuh boleh. Nah, sekarang kalau bayi tabung maninya, ini umpama nih lah, ini umpama aja, mani laki-laki, inya hasil istimna, hasil mengucuk, hasil mengeluarkannya dengan tangan. Tangan orang lain lah pulang. Lalu maninya ini diambil, maninya ini diambil, dimasukakan ke dalam rahim perempuan, bukan istrinya. Jadi anak. Jadi anak. Lalu anak ini bini-bini perempuan. Maka si yang punya mani laki-laki tadi boleh kawin dengan itu. Boleh kawin dengan hasil bayi tabung. Itu menurut Imam Rafi'i. Boleh. Dan imam nang lain tu boleh dikawin. Boleh. Lah, kenapa? Karena itu hukumnya haram jua. Sekalipun dia tidak berzina secara langsung. Kada berzina secara langsung. Rahmat. Haram berzina lah nantinya. Kada kalo? Kada berzina kalo? Kada. Maninya haja diambil, spermanya haja diambil, dimasukakan ke dalam rahim perempuan, lalu membuahkan hasil anak. Maka si laki-laki yang punya sperma ini, apabila ini anak-anak perempuan dewasa, si yang punya sperma tadi boleh mengawini. Padahal itu benihnya tuh spermanya sendiri tuh. Tapi karena bukan hasil pernikahan, paham? Di luar hasil pernikahan, maka dia boleh mengawini. Tidak berlaku hukum. Kaya apa aja? Hukum benar. Masalah terjadi, kada terjadi, perangkat hukumnya itu sudah ada. Apalagi sekarang ini, zaman kita ini sudah zaman modern. Macam-macam aja orang penemuan bikin. Yang kaya bayi tabung ini kan hanyar aja penemuan. Nang kaya itu tuh haram tuh bayi tabung. Haram tuh. Lah, bayi tabung itu halal apabila sperma lakinya sendiri dan sperma bininya sendiri dimasukakan ke rahim istrinya. Bayi tabung haram apabila yang dimasukkan ke rahim istrinya itu adalah air sperma laki-laki lain. Dan laki-laki itu boleh mengawini anak nang dihasilkan bayi tabung tadi jika anak itu anak perempuan. Paham, rahmat lah? Lah, hanya hati-hati banar nih. Lah, hati-hati banget. Nang ngaran anak nih, ini mau orang anak takawini anak saurang. Paham lah? Ada orang rahmat deh, anak takawini anak saurang. Inya katuju bajalanan babini anum. Babini anum, umpama babini anum di daerah Kalimantan Timur, lawas kada batamu. Sakalinya sudah 20 tahun hanyar tatamu nang si abahnya nini, bakanalan lawan itu, pas anak saurang wara, kada boleh. Kada boleh. Iya, inya macam-macam aja kehidupan nih, rahmat ai. Macam-macam aja kehidupan dalam alam dunia ini. Nah, namun sekalipun boleh dia tadi menikahi, lakin ma'al karahah. Tapi hukumnya makruh, tapi sah. Sawa'un kanal muzni biha, sama ada orang yang menjinahi dengan perempuan tadi mutawa'atan, senang sama senang, au la, atau kada, atau hasil perkosaan. Ini nang senang sama senang nih. Leh, contoh aja nah, senang sama senang ya nih kan, senang sama senang nih kada mesti orang berpacaran, rahmat ai. Mestinya inya nukar. Nih, nukar. Nukar berapa? Kada tahu ya nukar nah. Sejuta kah, 2 juta kah? Lawan bibinian nih, senang sama senang kada? An bibinian nih, napa ngarannya nih? Cakanya bahasa kampung bahari nih, sambialau. Bahasa bahari lagi lahung. Oh, ini kada orang nyambat kada itu ikam pekerja seks komersil. Buh, harat banget ngarannya PSK. Alhamdulillah ini ngarannya PSK. Lain BKS lain. Hati-hati salah sambat. PSK. Nah, PSK itu nya perempuan pekerja seks komersil. Inya bedagang dah. Nah, lalu laki-laki ini nukar. Mutawa'ah kada? Senang sama senang. Laki-lakinya senang, bini-bininya senang. Sekalinya betianan bini-bini. Kawin kada betianan, baanak anak bini-bini. Maka si nang nukar ini mengawini itu boleh, tapi makruh pang, tapi sah. Nah, itu nang senang sama senang ini kam bahaya banget nah. Uma ikam rahmat ai, mudahan ja nah selamat kam nini nang ku maksud ini kaya ini nah. Karena teknologi canggih, kemudian zaman khawatir banget anak-anak perempuan sekarang, laki-laki sekarang ini pergaulannya bebas, akhirnya ada yang disebut dengan seks bebas. Makanya ingatilah nang semalam tuh, ingati banget salah satu cara tuh, cara tuh amalan supaya jangan sampai anak kita ini, anak kita ini melakukan perzinahan di mana pun dia berada, ingatakan. Bila inya waktu lahir, waktu lahir, azankan di telinga kanan, ikamatkan di telinga kiri, habis itu bacakan inna anzalnahu fi lailatul qadar. Minimal sekali, telinga kanan sekali, telinga kiri sekali. Setelah itu baca surah Al-Ikhlas tiga kali, telinga kanan tiga kali, telinga kiri tiga kali. Sekali lagi, ujar Imam Sam'ani, salah satu fadilatnya itu, lam yuqaddirillahu az-zina ala dzalikal walad abadan. Insya Allah, Allah kada mentakdirkan berzina atas anak itu selamanya, kada akan berzina. Selamanya kada akan berzina. Rahmat. Selamanya kada akan berzina. Itu binting awal dulu. Binting awal. Nah, selebihnya adalah pendidikan, penjagaan, dan sebagainya. Itu dulu binting awal. Ngalih. Nang ini nih, nang mutawa'atan ini nang ngalih nih. Senang sama senang, bika. Au la, atau kada senang sama senang. Kalau kada senang sama senang tuh sepihak aja nang senang, saikung kada, napa arinya? Napa arinya tuh, Pik? Pik, Pik. Pemerkosaan. Orang diperkosa tuh suka lih. Kada kalo, nang memperkosa aja nang senang, nang diperkosa kada senang. Kalau nang tadi nukar tadi senang sama senang, kalau ini senang sama senang mutawa'ah. Kalau nang diperkosa ini seikung aja nang senang, nang seikungnya kesian nya menangis sekalinya hamil. Han, manusia ni rahmat ai dalam Al-Quran, Allah Ta'ala cap. Sekali lagi, kada aku adalah dalam Al-Quran itu Allah berfirman, "Innal insana zaluman jahula." Sesungguhnya manusia ini zalim dan bodoh, bodohnya. Bahasa kampungnya bungul banget manusia ini. Ha? Ya Allah, manusia ini bungul banget. Napa? Urang gila itu. Han, ya kalu. Urang gila. Urang gila digarapnya jua. Ujarnya inya itu kada gila jua, jar. Han, ya kalu. Makanya ikam kasian banget, hati-hati bini-bini nang kada normal ni digarap, ada nang manggarap, ada urang dikasiani, urang gila nini, nini timbul urang gila, bini-bini batianan. Siapa nih, karamaan ai. Allahu Akbar. Manusia, ya Allah, ya Karim. Kan gitu tuh. Rahmat aja. Bini-bini ini gila lah, hati-hati kam, jangan dilapas, batianan kam, batianan. Batianan. Karena manusia ini, innal insana zaluman jahula. Allah berfirman, sesungguhnya manusia ini zalim dan bungul banget. Iya, jadi urang gila lah digarap. Ada tahu nggak? Urang gila digarap. Itu topinya lo gambar artis. Aduh, ya Allah, ya Karim. Lalu hamil. Beranak anaknya bini-bini, pas rupa nang menggarap tadi. Bayangnya tu darah daging itu ya. Bungas urangnya. Lalu ganal, dikawininya, boleh lah? Boleh. Boleh. Kenapa? Padahal darah dagingnya surang, inya hasil perzinahan. Hasil perzinahan. Nah, rawatlah. Jadi hati-hati banget. Ammal mar'atu fala yahillu laha waladuha minaz zina. Nah, itu nang laki-laki lah. Adapun perempuan, la yahillu laha, tidak boleh, tidak halal baginya, waladuha, anaknya sendiri, minaz zina, dari hasil zina. Nah, padahal nang laki-laki leh, kalau laki-lakinya boleh mengawini hasil anak zinahnya ini nih. Tapi kalau bini-bininya, ini bini-bini bezinah nih, hanya bezinah nih senang sama senang, nah, diperkosa, lalu beranak, anaknya lalakian, begitu ganal, kawinnya lawan anak zinah ini boleh aja jar, tatap kada boleh. Tatap kada boleh, kada boleh, lah. Nah, gitu tuh. Habis. Kemudian, wal ukhtu syaqiqatan kanat aw li abin aw li ummin. Nang keberapa, Rahmat? Nang ketiga kah? Nang keempat? Ketiga, perempuan yang tidak halal, haram dinikahi, haram dikawini, saudara perempuan. Syaqiqatan kanat, seibu sebapak. Syaqiqah itu seibu sebapak. Kanat adalah ia, aw li abin atau sebapak, aw li ummin atau saudara perempuan seibu. Nah, ini hati-hati nih, Rahmat, ini banyak kejadian nih. Banyak kejadian. Yang pertama, haram menikahi perempuan saudara perempuannya yang seibu sebapak, normal lah. Anggap ini normal. Aw li abin atau ading saudara perempuan sebapak. Nah, ini banyak nih. Gara-gara napa? Gara-gara abahnya kawin tinggalakan, kawin tinggalakan, tulak ka Samarinda, kawin batinggal seikung anak napa? Bibinian. Kaina ka Kalteng kena kawin pulang lawan bibinian, baanak pulang lalakian, kawin, saabah kadanya tuh. Kaina ka Sulawesi kawin pulang, batinggal pulang anak binian pulang. Nah, itu tuh. Akhirnya dipisahnya kada suah betamu nih. Dangsanak saabah ini kada suah betamu. Akhirnya main media sosial. Main media sosial. Lah, hanya kenalan-kenalan jatuh cinta. Ada sekalinya saabah. Pas handak nikah, datang abahnya, "Apa itu nak nikah? Ini anakku." Nah, ya kalau ini daurnya laki-laki ai, ke situ kemari kawin batinggal buntut. Ini bahaya. Makanya munnya kawin tu bapadah, jangan kada bapadah. Mun baanakan kada tahu. Ya kada? Kada tahu. Timbul kena sama binnya. Banyak banget. Iya, lu kasih tahu kemari, tinggal. Tinggal kirim. Ada kalau 300 kalambu aja tuh. Hati bapak. Itu makanya mun handak bila kawin tu bapadah, kena nih anakku di sini, anakku di sini, lakian binian bapadah, jadi ada tahu nih dangsanak saabah. Nang uma kaya itu jua dangsanak sauma, ini kada boleh jua. Jangan sakawin-kawin umanya, mun baanakan kasian bapadah. Kena ada dangsanak sauma. Lah, nah kada boleh, ini banyak sudah ada kejadian ini, banyak sudah ini. Ya akibat itu tadi. Nang laki ini nih kawin cerai sudah anak dua nih. Cerai, umur masih anom, lakiannya umur 25, bini-bininya hanyar umur 22. Kawin nang bini, han itu tuh. Aku ada jar bisi dangsanak sauma dua, cerai pulang, kawin pulang. Iya nang umanya ini sampai laki berapa? Ampat jar laki. Uma Rahmat, kada aneh jua ikam, ada ikam Rahmat ai bini-bini datang ke rumah. Betakun handak kawin nih. Jaku ha betakun dulu, ini laki nang keberapa? Nang ka-15 guru. Bingung gak apa? Laki nang ka-15. Lah, bingung nih, ini laki nang ka-15 guru jar. Jadi aku nih mahitung-hitung Rahmat ai, mun laki nang ka-15 nih, pabila-bila inya bakawin, kutakuni ikam, berapa ikam umur? 35 jar. Hadangi dulu jaku. Umur bini-bini 35, baisi laki 15. Hadangi dulu. Pabila-bila inya kawin. Sakali ikam kawin mulai, ulun kawin mulai umur 16 jar. Ya lo leh. Mun 16, 35 berapa? 20 leh. Anggap 20 tahun, lakinya 15. Berarti ikam setahun sekali kawin tu. Setahun sarak habis idah, kawin pulang. Habis idah, kawin pulang. Habis. Aduh, ya Allah, sampai 15 laki ya, Pak. Urangnya pang Rahmat ai bagus pang ya ikam. 15 laki. Han, kada usah nang 15 bini-bini nah. Baisi laki tiga, baanakan berataan dua, dua, dua. Anam kada nang sauma nini nih. Nah, anam nini sudah, anam sudah. Nang laki ini babini pulang. Babini berapa? Ampat jar. Dua, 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 dua. Hah. Tapisah nini nih, ada nang ke Jakarta, ada nang ke sini-sini. Media sosial, nah iya nang timbul, mbah jar kita sauma jar deh. Kada jadi am, maka karindangan banget nih. Ada sudah kejadian ya, ikam kada kawa jaku. Nang ngaran badangsanak itu, nang sauma kah, tatap kada boleh. Cinta banget jar, kada kawa cinta banget tu pang. Nah, itu tuh lah, itu akibat apa, Rahmat? Iya, akibat itu tadi, kasana babini, kasitu babini. Nah, nang daur nang ini alasannya meninggal barakah, badaur banget am. Lo ikam kena, nih aku contohakan aja, nya ada kejadian ikam Rahmat ai. Aku contohakan aja, ini tuan guru aja nang aku contoh, padahal kada tuan guru. Kada handak manyambat, datang ka kampung ini, ada jar di kampung ni tuan gurunya, ada guru aja. Aku tinggali jar lah tuan guru di kampung ni jar lah. Paham dah urang, iya guru jar, kira jariakan jar. Nah, dijariakan urang bini, baanakan laki-laki, sudah ai, bulik ai lagi tuan ini, meninggali tuan guru jar. Lah, jangan kaya ini. Baik-baik haja, baik-baik haja, kena ngalih ikam. Rancu kena turunan rancu. Habis, pokoknya dangsanak seibu sebapa kada boleh dikawini, dangsanak seabah kada boleh, au li ummin atau dangsanak seuma kada boleh, dangsanak sakatirian pang boleh. Mun dangsanak sakatirian nah. Boleh ja. Nang kaya apa Rahmat dangsanak sakatirian tu? Gampang aja kam Rahmat ai. Ini laki-laki duda baisi anak lakian dua. Imbah itu kawin lawan bini-bini janda, anaknya dua bini-bini jua. Kawin nang bedua anak laki lawan anak bini nang bawaannya, napa nih? Badangsanak lah. Saibu sabapa? Kada. Saabah? Kada jua. Sauma? Kada jua. Badangsanak bersaudara sakatirian. Paham lah? Lamun badangsanak sakatirian, boleh haja kawin. Nah, ya sudah, kaduduanya ujar nang abah. Aku umanya, ikam anakku dudua, aku sudah ambil saikung saurang. Nah, iya, kada ngalih lagi. Paham lah? Inya supaya jangan ngalih. Ujar nang bini, ngalihnya jar aku maingun anak urang lalu jar, han ya kalo. Ujar nang laki, ngalih jua aku jar taungkusi anak urang jua jar. Kawinakan, kada ngalih. Ya kalo tuh, kawinakan aja. Eh, boleh lah jar. Boleh, karena dia bukan dangsanak seibu sebapa, bukan saudara seibu sebapa, bukan saudara sebapa, bukan saudara seibu, tetapi dia saudara seketirian. Ah, kada ngalih-ngalih kalo. Inya ngalih kada canggung lagi, ngiau abah, kada ngalih lagi, jadi sarabanya. Nang saikung abah mintuha, saikung mama mintuha. Nang nini kada ngalih lagi maungkusi, mainguni. Kenapa? Iya anak minantu nini. Nang ani anak saurang, ini anak minantu. Nang nini anak minantu jua, nang kada ngalih lagi. Menunggu kejadiannya aja ada di mana habarnya. Ya lo, menunggu, nunggu kejadiannya aja tuh. Cuma hukum boleh. Tinggal cari aja lah, mati ada kada terjadi. Habis, kemudian wal khalatu, kemudian acil, acil, mamarina, ila akhirih, wallahu a'lam bisawab. Ingat situ aja dulu. Baca Rizwan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. فصل المحرمات. أي المحرم نكاحهن بالنص 14، وفي بعض النسخ 14. سبع بالنسب وهي الأم وإن علت والبنات وإن سفلت. أما المخلوقات من الماء سناء فتحل له على الأصح، لكن مع الكراهة، وسواء كانت مزنى بها مطاوعة أو لا. وأما المرأة فلا يحل لها ولدها من الزنا والأخت شقيقة كانت أو لأب والأم. الفاتحة. إلى